ndizamela wena mntanami yo ulimala menduda zamela wena mntanami yo ndizamela wena mntanami yo ndizamela ule mikuthi ngakakena ya mhloba ndibhizi nejob nejob andonwabile ihloma kunjani ku safe nami akwenza amasimba yinto ubuza ngidlaleka ngetaluvo utaluvo silibela utawuka ukuthi awukhona namjita la kuzivalele pha kuwe hayi bolumzita uthola lokhoba ngoku hayi bolumzita hey bendiyazi uxela wena lesisi unginobhambaso unginopeyintana wena ukhamathi uyayazi ndiyamtyala uyayazi kanti umbhatala unginoflops wena ufuna ijiza uthengele ijiza bendabhatelanga ngicela umbuyele kaloku yo uyawanxibele nondrakwe wakho uxolo mngani wami uxolo mfundini mistake akodwa nakhumbula nina ndityala abantu kanibhatale bantu uyayazi lo xa ungayazi loo nto ngokunamanhlala endedwa hayi suka ngurhamatyi mangqithi ngurhamatyi makesambho sofumana i-all brown phayana uxolo ke mngani wami sofumana i-all brown bese ndigqiba le into ayibalulekanga ayibalulekanga fundileni kaze fundini into nomzitho azivalela tutini woyika bangeke woyika uthixo umuntu uyamxelela uba unayo imali mos intoni yakho nto yogqithele akufaka ngempama manje uyazi ukuzibhatele ke wena soyithetha le nto foni heyi andibalisele into yintongo heyi fondini heyi akuthi ubomi bunzima yinto fondini fondini uyabona mos ikontrakt yam iphelile kule le nto iphela kule nyanga so ndahamba ndokitsa nam fondini ndofola phaa kuthiwa kuphi kwezi ndawo umalintini ndawo zithatha amabhulu phaa kuzo nentoni ya ubhala ijobhu uthathwe ke phaa uyathatha noba ngeyiphi ijobhu noba uqokelela ituwa zezinja intoni ya ijobhu ufumene noko ba heyi fondini ndachola fondini last time noba besiba yi-force ngamadoda ndim ngu-aya nguthabiso ngu-21 years besiba yi-5 ya besiba yi-5 igama lakhe hayi ne-experience language nathi 21 years of something uyabo fondini heyo ayihleka mfethu unzima uzabalaza uthina salayishwa kule bhaki fondini uyabona kula mahlatha lapha ngaselenkeni apha before ufika apha elenkeni eluri phakathi emahlathini kuyifane phaa fondini sikhwele ngemva mos siqombile noba sizokwenza ntoni qha ke mosifuna nje umsebenzi nezonke ngumsebenzi uya heyi fondini afika ibhulu labantu noba sesiphakathi nakulatisela laa ndawo kampengempenge wampengempenge fondini sibona ngemfene phana qom noba mhlawumbi sizofita imfene apha hayi heyi mamela ihlo sehla fondini basikhomba sifuna lo msebenzi bangoku wakhupha umpu wakho umlungu lo mlungu ngicela yanixesha lo mlungu siqeshayo wathi umuntu apha uzawuzuma imfene yakhe zimasi zemfene zizengomva uzuma heyi ukuzuma imfene iyi-1 80 rand utshintsha nebusweni uthi jelezi ibhabhunzi no-1 khona nokuzuma ye ayihleka andijoki ukubona ndidinwe kangako sindizivalele ndivuke ntophanda mna ndidibene na-3 fondini emfene wasinda njani ke uka zawusinda njani kaliyeza ngomva imfene fondini uthatho kwakho ume ngapha unikwe i-80 rand yakho suyihleka mfethu into embi kangaka umlungu uthi heyi awuzobonela yi-1 apha khangela nasenye imfene enye 8 ngeyesibini ndidinwe ngoku ndidinwe ndinjalo hayi ayinoske ndingatsho ndiraka abe ndiyofolela andinabe ndiphinde ndiyofola ngoku mna futhi andiphinde ndiyofola heyi uzuma imfene fondini kayijonge le mntu ayijongile yeyi noko kanoko yancomeka kwekho incomeka uyabona wena mpehle yayazi wena ikariye yakho wena kundibona ndikhathazekile awuhlupheki tu wena xa undibona uya once kuthiwe ndilambile uthi yiviva udlala nemfene heyi fondini ujambasi betshitshiliza ngayo berhuqa ngayo fondini iba nombono wayo ke kajambasi
Hey, uhlebe Hayi, ungathi insomo ngibalisele. Ntoni? awande ntwana zive ntoni Bana zimile apha kanti nje basincokola. ngifuna ucela zive Hayi. heyi behle ke ngiwari yami ne ndiyabawula sithenge sisijwejwe ne cha uphela ndizathi ndiyithatha phi le mali and andithanda umxokisela laa mntana uyaya ndiyindoda e-honest phaa kuphela Hayi kuncedi kaloku uthetha inyaniso umxelele udumise laa nto kafuna. umntwana uba ndizume imfene mandinzume imfene eyi-1 ndiyazi uba ndiqhawula Cela inyani fondini awuzumanga mfene iyi-1 uyazazi na udumise imfene. izawugcwala ile nto kejonga sowunyubula ngoku izawugcwala ndiyakwazi unobhambazi unopeyintana omdala izawukwaziwa yile feplasi yonke hayi intona unthembelo hlobo nafondini mayiphelele kumnawe qwaqwaba fondinithethe inyani ke nawo zenzume emfene babani kaloku masambe uzothenga nowayini isinqe loo nto imfene yowazi imfene apha ezintweni makabuye iphele ke ndijonge uba udumise kudala ungabetha namhlanje kakhona iwawu semandleni kona. Ntoni ngoku? asingenengeni ngapha mani uyamazi umakabhanana uhlala Ayi. ngapha Uyabona ke into yokubona kwakho kanjani? Ntoni? ambonanga uthangani ngapha Hayi uyadlula game phaa umjonge unaloo nto ke wena hayi iza nawe vala apha kuye. uvaleni Khawuleza. Awubuyise mali zabantu. Asengadiliwe mosesishwe. nalapha ndiyatyala kanene Hayi ayifuni hayi. jonga siyojonga ulentuka phaa Kasaba njengokwa. uzathenga ukwakho Kasaba njengigaqele ngapha. asebenzisa kulingakulange mnyama Asala mosisdiniwe khawuleza ngiyangena. acothe ke nalo uyabona uthuma intangakho ngelinye ixesha ungade ndibhaqwe apha Konke izawubheka bheki masaba. hayi bo usumengqonde kakuhle masiva heyi Yo, Fondini. phuma kuqala kaloku ujongela kaloku ujonge ebhetheni fondini Hayi, i-coast ngathi right izakhawuleza. andityhafileni